Dum la dudeka jarcento ni efektive esperis, ke Esperanto en baldaŭ parolos la ĉefurboj de la mondo, la turoj de la ĉefurbo. Kaj ni okupiĝis konstrui taŭgajn turojn, por ke tie loĝu nia kara lingvo, kiu morgaŭ aŭ postmorgaŭ bezonos esti kapabla senprobleme ponti. Pro tio niaj sciencistoj pretigis terminarojn. Pro la sama tialo Ivo Lapenna reliefigis por ni la gravecon de la retoriko, kaj kial ni uzas tiun esprimon, la graveco de la retoriko, evidente ekan al la graveco de la fideliĝo, titolo de esperantigita teatraĵo. Kompreneble, ĉar estas mia asociana devo reklami al vi tiun eron el la katalogo de la libroservo de Rea, mi esperas ke ĝi estas ankoraŭ aĉetebla, mi ne konfidas. La reklamemuloj, kiujn ni sekvas, aperis kelkajn jardekojn post la juna Lapenna, sed ankaŭ ili, ankaŭ la reklamemuloj, okupiĝis konstrui turojn por nia esperante ĉefurba lingvo. Mallonge dirite, ĉiuj kunlaboris por konstrui retorikan kastelon, kaj en tiu cerba konstruaĵego ni kaŝis niajn sonĝojn. Sed, geamikoj, la sonĝoj malpli similas al kasteloj ol al nuboj, kaj mi pensas ne nur pri la nuboj sur la ĉielo. Ekzemple, la nubetoj el la buŝoj de homoj en viaj ŝatataj bildstrioj, komiksoj, tiuj nubetoj en kiuj sidas la dialogaj tekstoj. La esperanta sonĝo imagas konversaciojn de tiaj nubetoj, kaj ne unuopajn kastelojn. Tial, kiam mi persone sonĝas pri feliĉa kaj frukta dua jarcento por nia asocio, mi ne fantazias eĉ pli ampleksan tegmentegon super 369 landaj asocioj kaj 469 fakaj asocioj. Mi sonĝas pri asocio en supra kaj kapabla dialogo kun diversaj partneraroj. Vere supra UEA laŭ mi kapablus traduki inter la tre diversaj bezonoj de komencantoj kaj de pintuloj, de la poetoj kaj de la inĝenieroj, de la mondsavantoj kaj de la malmiligetuloj kiel mi, kiuj nur parolas. Vi certe vidas, che mi interalie pensas pri la reta mondo kaj pri elektronikaj interligiĝoj. Tamen ne nur pri tio temas la malkastela konversaciemo. Mi sonĝas pri asocio atentema al ĉiaj handikapitoj. Ni jam havas en la asocio iom da sistema atentemo al la blinduloj. Ekde doktoro Javal, kiu en la franca periodo de Esperanto petis forigon de la supersignoj. La esperantista atentado al la nevidantoj estas io jam certjara. Tamen la neaŭdantoj ankoraŭ ne trafis nian seriozan tagordon. Kien tiu ĉi manko puŝu nin? Ĉu kiel kutime al strategiaj solvoj? Se jes, niaj solvistoj sendube rapidos definitivigi kiel internacie uzendan unu el la gestolingvaj adaptoj de Esperanto, kaj tiel bone dresos nin, ke ni aspektos kiel tute naturaj aliancanoj de ciaj gestlinguloj. Se tio okazos, ni certe kun aplaŭdos kun vi ĉiuj, kaj certe vi aplaŭdos kaj ni estos kun vi. Tamen vi misaŭdas min, se vi pensas, ke mi pledas nur por pligrandigo de la listo de handikapitaroj kaj malplimultoj kun kiuj ni estu en malinsultaj rilatoj. Mi aludas al niaj konsultaj rilatoj kun UNESCO. Mi parolas pri ŝanĝo de sintenoj. Praktika amikiĝo al tiu ĉi aŭ tiu alia handikapitaro estas certe dezirinda kaj tute en ordo. Sed ni aparte sonĝas, ke ni principe malfermiĝu al la ideoj en la klasika novelo de Tolstoj, Per kiu la homo vivas. Tiu novelo instruas, ke vi kaj mi ne ĉiam povas plani, ĉar vi kaj mi ofte ne antaŭscias,
che ogni bisogno che ha. Fai che do la strategia pensato ne plene respegulas mi ancometton. Mi hai bisogno e ne attendite draste changigias, tratta e trans mi hai vivo ciclo, cae sub la premo della historia, più al porta santo holocausto e cae alia in cosmaro. Cale homa medio de reciproche helpema in aibaro e subtenas nin, cial estas nature por homoi, fin fine lerni ami nul alia. La handicapoi estas nur icona e exemplo de la constanta besono pi helpo. La besono pi helpo esas pi granda con la handicap. Miei praticai che concreta estioi estas tre limitai, pietra solo. Mi attendas molto lerni de vi. Multai el vi li bone ol vi sequas da evolua in ocasanta in la mondo. Ciu estas vere iel mi die audis. Che post la epoco de forte stato e potenza e privata in entrepreno non se pos epoco de sentemo pri la bezono de handicapito e tanke al tia donazema e ricciullo e Bill Gates Wilhelmo Pordegoi ciu malfermos nova in Pordego in por esperanto la etoso de tia donazemo in tiu cinia dutecunua iarcento. Miei antaŭirintoj diris al vi per afiŝetoj kiuj tuj vaste dissemis, konstruu kun mi. Mi ne estas konstruanto, mi ne estas sufiĉe praktika homo. Mi mem diras, sonĝu kun mi. Kaj por malpliigi la riskon de troa dozo de mia malpraktikeco, mi plejparte lasas vin en la bonaj manoj de miaj multe pli praktikaj, sed samtempe viziemaj gekolegoj en mia monta kaj kapabla. È stato con voi l'applaudito. Mi dankas vin pro via ofta evidentigado de via afabla kaj malavara fido al via nuna estraro. Carai membroi, con voi amasse retmesaggi alla retlisto UEA membroi pri viai proprai visioi por la associo. Se vi ne aligis, bonvolu aligi al tiu retlisto, porque vi povu tion fari. Cae se vi ne estas individuai membroi de UEA, bonvolu farigi individuai membroi de UEA. Mi vere volas dialogi cun aliai, sed unue ni conversaciu inter ni mem per tiui nubetoi en tiui sidas dialogeroi. La retro presca o aspectigas la aferon tie, se vi usas tiun versiun de conversatia tecnico tie aperas unue tiui viei vinioi per poste du de via amico per poste du de vica tie secundo di posta secundo. Do, mi vere estas en mondo kie sonjoi cae nubetoi estas parto de la realo, cae mia bella sonjo devas ion conclui cun le estetico nun construijanta. Antaŭ dankon pro via partopreno. Kaj dankon.